Hola. Si mañana empieza a llover, yo no voy a ir a esa cosa de disparar. Hola. Estoy aquí y está lloviendo muy fuerte afuera. Por favor. ¿Mi casa puede recibir un rayo? ¿Ya vimos mucho? No. Por favor. Mateo, estoy jugando ahora. Por favor, Sam. Por favor, Mateo, no tomes esto como un chiste. Está lloviendo bien fuerte. Por favor, salve. Por favor, salve. Por favor. Es la única esperanza. Creo que bien. ¿Qué? ¿Qué? Mire. Mire. El tete es hermanita, el tete. Hola. No toques.